Já, þau komið hérna rétt og eftir og ræða við Sigurjón. Eld heitir stuðningsmenn nokkura frambjóðenda. Það er Helga Lára Horde, hún kemur hérna og hún stýður Höllu Hrund. Og Margrét Kristmannsdóttir, hún stýður Höllu Tómasar. Og Evert Vílundsson, hann stýður Baldur. Og Kolbrún Halldórsdóttir, hún stýður Katrín Jakobsdóttir. Og Sigurjón ætlar að ræða við þau hér rétt og eftir en við erum vanir að fara aðeins yfir svona pólitísku stöðuna, pólitíkin er í fríi. Við erum samt, við komum sér ekkert undan því fólk er margir sem að bara býða eftir þessu spjall eitthvað hérna vegna. Það var hérna verið að velta fyrir sér hvað gerist eftir kosningarnar, það er kenning í gangi að hérna, þegar að fórstu kosningarnar eru búnar að þá verði sko verði svo mikil gufa í pottinum þar sem hefur verið að sjóða froskinn það fljóti upp úr og ríkisstjórnin lifi ekki sumarið. Já. Byrsti það líklega kenning? Já, mér finnst þetta, ég hef nú ekki mikla trú á ríkisstjórninni. Mm. Mér finnst þetta svona, bæði hvernig sko framhaldið varð eftir að Katrín fór og Bjarni Benediktsson sem er sko óvinsalisti stjórnmálamaður í Íslandi bara sögufara afheldi bara, sem mælingar hófust. Mm. Og fólk er ekkert sátt við þetta. Þau eru sátt við þetta. Heldur það? Já, ég held að Bjarni sé sátt við að vera fórstinsláður. Ég held að sé lafandi hættur það að hann vissi þessa ríkisstjórn frá sér eins og hann gerði með hina. Þess vegna held ég hann vilji hérna vera út kjördímabilið. Já, það dugar ekki. Nú? Nei, þannig þarf að hefa að hina með sér. En þá bara er hann meira til í að gefa eftir, kannski verið þá meiri sóknarfæri fyrir hina. Þeir tala nú reynda svolítið það sjálfstæðismenn að þeir hafi gefið svolítið eftir, þeir eru svona málamiðluna flokkur. Já, mér datt það í hug þegar að Ólafur Þ. Harðarsson var hérna áðan að lýsa hérna reformflokknum í Bretlandi sem er alltaf að gaggrína íhaldsflokkin en ekki verkamannaflokkin. Að minni mig svolítið á miðflokkin sem er alltaf vel að tala eins og sko sjálfstæðsflokkurinn er að svíkja og hefur vaxið svolítið á því. Já, heldur betur. Já, þannig að miðflokkurinn ennir ekkit að eyða einhverjum orðum á samfylkinguna eða pírata eða eitthvað þeir vita það, þeir fá ekkit fylgi þaðan. Nei. En þeir hérna er að gaggrína sjálfstæðsflokkinn og svona fyrir að hafa svikið eðli sitt og vilja halda því fram að þeir séu raunverulega betri svona sjálfstæðsflokkur heldur sjálfstæðsflokkur. Já, það er hérna Sigmundur Davíð er miklu stuði. Mm. Við bara heyrum það ekki núna því að þingið er komið í talsvert frí út af forsetakosningunum. En svo ég heldur frá upphafi að þessi ríkisstjórn þetta útlit á henni verið mjög veikt. Það var sem talið svona persónulega metnað þingmann eða sjáðu Sigurð Inga þegar að þeir stokku upp í ríkisstjórnin núna og þeir fá fjármála og efnahagsráðuneytið og hann, með fullri virðingu frá honum, dýralæknir og hann sest þar, varaformaður Framsóknarflokksins er sko alþjóða hagfræðingur sem að sko væri mikið betri kostur ef er eitthvað marka menntun og það sem fólk hefur gengið í gegnum í lífinu, þá verður mikið betri kostur í það ráðera embætti heldur en hann. En hann hefur þetta bara eitthvað persónulegu metnaður að setja þarna. Þetta hefur eitthvað tíma verið hagfræðingur í fjármálaráðuneytinu? Geir Horti. Já, það gekk ekki vel. Nei, hann var forsætisráðherra þá er ekki. Hann var fjármálaráðherrann sem að vildi ekki hérna leggja skatta á aflandsfélögin og ég meina. Já, þú spurðir og ég svaraði bara. Ég ætla ekki að fara. Það er kannski tveir skólar í þessu. Stundum er að sko stjórnmálin eru svona fulltrúi svona eins almenna. Já. Þannig að þú getur alveg komið inn hérna á þess að vera hagfræðingur inn í fjármálaráðuneytið og þú ert með endalausa hagfræðinga og sérfræðinga störfum. Já. En þitt hlutverk er svona bara marka línuna sko, og þeir eiga framkvæmdið í dítilum, sko. Ár eftir ár. Er ríkið svo rekið með halla. Já. Þrátt fyrir alla hagfræðingana sem er inn í ráðuneytinu, sko. Þannig að væri kannski ágætt að koma eitthvað sem hefði svona eitthvað mótvæg, hefði eitthvað við að segja, eitthvað við að athuga. Það er ekki hagfræðingarnir sem eru að rekka það með halla, það eru ráðherrarnir. Já, ég veit að það vantar. Við vorum með ráðherrar sem var Bjarni Benediktsson sem vildi lækka skatta á hérna hinna skársettu. Óli Björn metur að það sé svona 90 milljarðar sem hann hafi hérna lækka skatta. Á ári? Nei, ég held að sé yfir hann eitthvað tímabil sko. En það er líklega sko það verið alltaf að vaxtabyrðin af 90 miljörðum er svolítið mikið sem við verum að borga fyrir þetta. Hvað heldurðu? Þau voru með ríkisstjórn það sem að máttu ekki hækka skatta og það máttu skera niður en ekki of mikið
Og þetta er niðurstaðan að við erum að reka ríkissjóð með halla í mikilli verðbólgu og í töluverði þenslu sem er alveg glórulaust að allra mati held ég, hvort sem að þú ert hægri eða vinstri eða hvaðan þú kemur að verðinni. Og þetta er náttúrulega stefna sem að sko ríkisstjórnin ákveður, ríkisstjórn sem að Sigurður Ingi satt í og, já, já, og Lilja situr í og... Já, og Katrín satt í. Og Katrín satt í og... Nei, ég veit ekki hvað það sé. Mér finnst þetta bara sko að einhvern tímann segi einhver, nei, heyrðu, ég held að ég sé ekki henduastur í þetta. Ég hérna er með hérna varaformann sem stendur mikið betur við í þessu málum. Þannig að ég bara tilnefni hana þar og ég fer sjálfur eitthvað annað. Kannski metra þannig að hún sé ekki að því að þetta væri eins og hún var að gefa að hann var að gefa henni fórust í flokkum. Já, og kannski. Það er að vega mesta ráðuneytið. Það er fjármálaráðið og kannski metur hann þannig að Lilja myndi ekki fara með flokkin vel, myndi ekki halda hann saman, ég veit ekki hvernig rannsóna minn hugsa. Nei. Herðu en sko, þetta er hann sæmlega langur þóttur. Já. Ég var að fara að... Þú er eftir hérna ansi góðan skammt að koma hérna fjórir eldheiti stuðningsmenn sem ég býst við að muni rífast að halda orðinu. Já. Og vera að ræða um þessa kostningabaratu, hvernig hún lítur út frá sjónarhóli þeirra sem að hérna, eru starfandi nei, þetta er ekki starfandi fólk, þetta er bara fólk sem að, hérna, er líklegt til að vera í stúkunni og garga út af með dómaran ef að það er brotið á sínum mönnum. Já. Þetta er fólk sem að kemur í stúkunna eldheitt með trefla og það ber enga ábyrgð. Nei, þetta er ekki fulltrúar. Nei, ég þess að segja það, það ber ekki þá ábyrgð. Þetta er ekki kostningastjórar. Þau ber ekki ábyrgð á því hvernig kostningabaratan hefur verið, þetta er bara fólk sem er að fylgjast með og er eldheitt í stuðningi við... Kom í búningum og með rosabresti. Og þetta eru þau sem er að mælast hæðst núna í konunum, þetta er stuðningskona Katrín Jakobsdóttur, það er Kolbrún Halldórsdóttir sem hún veitir. Síðan er Höllu Tómasdóttur, það er Margrét Kristmannsdóttir sem er forstjóri í PFAF og Höllu Hundar sem er Helga Lára Horde sem er sálfræðingur og svo kemur hérna Evert Vílundsson sem er einkaþjálfari og er eldhættur stuðningsmaður Baldurs. Já, og hann ekki líka crossfit eitthvað, er ekki að crossfit eitthvað, það sem að Baldur og hans eiginmaður mæta að æfa reglulega. Já, ef hann ber ábyrð á einhverju þá ber hann ábyrð á góðu líkamlegu formi Baldurs. Já, segðu það. En þá er þinni þáttöku lokið í dag. Ég þakka bara kjærlega fyrir mig og við ætlum að taka ein smá skilaboð að utan og svo heldur Sigurún hér áfram. Þarft hann að tala af borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins er með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13.30 til 14.30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík.